Ablade abii, tamɔ bɔ ni wɔtsɔ hiɛ ni wɔkɛɛ nyɛ akɛ kusum gbo, akɛ ni wɔfee Gamɛi, aloo Lamɛi, ni wɔshi Ga-Dangme nɔ ni ewiemɔ. Wɔyɛ kusumii komɛi ni taflatsɛ wɔfeɔ dani wɔmaŋ afi kusum jeɔ shi. Ni nɛkɛ kusumii nɛɛ ajɛɔ shishi kɛjɛ akutsei fɛɛ ni yɔɔ La. Ni amrɔ nɛɛ obaana akɛ shi wɔyɛ Ŋmati Abonase akutso mli. Ni kɛ okwɛ obaana akɛ mi Nii Ajinsam Manuel mɔ, mibaju he ni taflatsɛ mihemɔkɛyeli kɛɔ mi akɛ shi mibana bɔ he, mijie muji fɛɛ muji ni yɔɔ he. Ni akɛni akutsei fɛɛ akutsei lɛ hu lɛ, wɔyɛ maŋtsɛmɛi aloo akutsei atsɛ ni taflatsɛ amɛji mɛi ni akutsei kã amɛtsui nɔ, aloo amɛji mɛi ni nyiɛ akutso lɛ amrɔ nɛɛ. Wɔnine eshɛ wɔtsɛ ni wɔtsɛɔ lɛ Shikitele, ni ji Shitsɛ. Obaana akɛ kɛ wɔkɛtsɔ prama nɛɛ nɔ ŋmɛnɛ wɔfee bo dromɔ, akɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ naa hegbɛ ni ekɛ lumɔ nɛɛ naa shinamɔ. Shi akɛni wɔtsɛ Ofe efee wɔ dromɔ ni moŋ taflatsɛ, minɔ mli tuuntu ni wɔna hegbɛ fioo ni wɔkɛ nuumo lɛ baagba sane ni ekɛ wɔ abɛte kusum mli kɛ taflatsɛ nikasemɔ, kɛ taflatsɛ nibii komɛi ni awieɔ yɛ he ni taflatsɛ jeee nakai ni. Kɛji nyɛŋmɛ mi gbɛ, nyɛyakwɛ mi yɛ La Nɔyaa TV lɛ, wɔkɛ nuumo lɛ baana shinamɔ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ efee klalo ni ebo wɔ toi. Ejaakɛ nuumo ni ta shi nɛɛ taflatsɛ ehiɛ ka shi ni oblahii muu ni eyɛ taflatsɛ nilee kɛkɔ maŋ nɛɛ kɛ akutso nɛɛ fɛɛ he. Hewɔ wɔbaaha wɔtsɛ hegbɛ ni taflatsɛ etsɔ emli tso kɛ gbɔmɔ ni eji. Yoo, ntsɛ, ofainɛ wɔmiiba odɛŋ omanye. Yoo, omanye aba nyɛ. Yoo, ntsɛ, ŋmɛnɛ wɔna akɛ shi jɔbu lɛ miiju blai, ni taflatsɛ kɛ jɔbu lɛ eju blai lɛ, ayɛ kusumii ni afeɔ. Shi before dani wɔbaaje sane lɛ shishi, ofainɛ ni otsɔɔ wɔ ogbɛi kɛ Shikitele nɔma ni oji. Yoo, migbɛi ji Nii Adjei Koofeh ni ji ejwɛ. Shi kɛ oba Shikitele abɔnɔ ni yɔɔ lɛ, bɛ 20 ni ji the 20th Mɛnɛ Shikitele in the history of La. Yoo, tamɔ bɔ ni wɔtsɛ etsɛ egbɛi ni ji Nii Adjei Koofeh ni ji ejwɛ nɔ, ni etsɔɔ mi akɛ shi yɛ Shitsɛ aloo Shikitele sɛi nɔ ni ata lɛ ji 20 nɔ, ni etsɔɔ mi akɛ shi lumɔ nɛɛ aye kwraa dani afɔ, ekolɛ mi kɛ bo wɔtsɛ aloo wɔnii. Ni ntsɛ, ŋmɛnɛ kusum ni afee nɛɛ, akɛ aju blai, ofainɛ ni ogbala nɛkɛ kusum nɛɛ mli fioo oha wɔ. Yoo, bɛ blai juu lɛ, eji kusum klɛŋklɛŋ ni wɔkɛjeɔ La Hɔmɔwɔ shishi. Ni afeɔ yɛ jemawɔji lɛ fɛɛ anaa, gbatsu lɛ anaa. Blai juu lɛ bɛ kusum ni wɔkɛtsuɔ wɔjemawɔji lɛ ahe ni wɔkɛwajeɔ wɔhe ni wɔfee krɔŋŋ kɛbote kusumii lɛ nɔ ni mɛnɛ eshwɛ mli. No hewɔ ajeɔ shishi kɛjɛɔ Kpa We kɛtsara nɔ kɛyaa jemawɔji lɛ fɛɛ anaa. Ni ŋmɛnɛ wɔfee yɛ mi migbatsu naa ni ji Jɔbu naa, kɛjɛ jɛmɛ wɔtee Kpeshi kɛyaju jɛmɛ blai ni wɔjwara wɔtɛ, ni wɔ bɔ ni kusum lɛ yɔɔ nɛ. Wɔtsɛ, oyiwaladɔŋŋ, wɔtsɛ egbala kusum lɛ mli esaji ni etsɔɔ wɔ oti hewɔ ni afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Shi wɔtsɛ, kɛ wɔkɛ wɔhiɛ fɔ shi aloo wɔnyiɛ kusum nɛɛ sɛɛ kɛjɛ otsi nɛɛ mli, wɔna okadii aloo samai srɔtoi komɛi yɛ kusum nɛɛ mli. Akɛ shi he fɛɛ ni wɔyaa, wɔtsɛ Nii Kakadaŋ aloo wɔtsɛɔ lɛ La Kpa Wulɔmɔ, lɛ ji mɔ ni ewoɔ nuu ni maŋbii fɛɛ aloo maŋ lumɛi kɛ maŋ wɔyei fɛɛ taflatsɛ bawoɔ nu. Shi ŋmɛnɛ ni wɔba Jɔbu naa, wɔna akɛ shi Nii Shitsɛ diɛŋtsɛ ni wo nu lɛ. Wɔmiitao ni wɔna taflatsɛ nɔ hewɔ akɛ Jɔbu lɛ, lɛ ni esa ni ewo nu lɛ yɛ Jɔbu lɛ naa, aloo La Kpa Wulɔmɔ, because wɔle akɛ shi he fɛɛ he ni ayaa, La Kpa Wulɔmɔ lɛ ji mɔ ni woɔ nu ni awoɔ nɛkɛ nu nɛɛ. Shi ŋmɛnɛ wɔna tsakemɔ fioo ko yɛ mli, ofainɛ yɛ heshibaa mli ni oha ni nikasemɔ aya nɔ, ni otsɔɔ wɔ nɔ hewɔ pɔtɛɛ. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Yoo, eshɛ, bɛ gbatsu lɛ fɛɛ aloo jemawɔji lɛ, amɛ fɛɛ amɛyɛ amɛwulɔmɛi. Ni he ni wulɔmɔ bɛ, bɛ Kpa We ni ji yitso lɛ, jɛmɛ La Kpa Wulɔmɔ woɔ baa yɛ, kɛ gbatsu lɛ ni wulɔmɛi bɛ naa lɛ hu lɛ, lɛ nɔŋŋ ewoɔ baa yɛ jɛi. Shi he ni wulɔmɛi yɛ lɛ, wulɔmɛi ni yɔɔ woɔ baa yɛ jɛi ni yɛ Jɔbu gbɛjianɔtoo lɛ, La Shikitele lɛ, lɛ ji wulɔmɔ. Lɛ ebato ŋmati lɛ, no hewɔ lɛ ji ŋmati lɛ fɛɛ yitso. Ni akɛ shi lɛ ji tso ni jemawɔŋ, lɛ jemawɔŋ ni, lɛ etsuɔ gbatsu lɛ naa nii, no hewɔ ni mi miwo baa yɛ jɔbu lɛ naa. Yoo, ntsɛ, shi yɛ owiemɔ mli lɛ, oha ni wɔle akɛ shi ni wulɔmɔ bɛ, taflatsɛ, ni gbatsu lɛ jɛmɛ ni Nuumo Lakpa wulɔmɔ nyɛ yaa jɛi. Shi yɛ wɔnikasemɔ mli lɛ, wɔna wɔle akɛ shi Lakpa wulɔmɔ lɛ gbatsui fɛɛ ni yɔɔ La maŋ nɛɛ mli lɛ, lɛ ji mɔ ni eyɔɔ hegbɛ ni enyɛ ebeteɔ mli. Shi yɛ owiemɔ mli lɛ, ogbala nɔ kroko mli aha wɔ, ofainɛ ni jɛmɛ lɛ hu mɛni wiemɔ yɔɔ kɛkɔ jɛmɛ? Yoo, eshɛ, lɛ ji wulɔmɔ onukpa ni eyaa gbatsu fɛɛ gbatsu naa. Shi kɛ be shɛ ni wulɔmɔ bɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ lɛ, lɛ enyɛɔ ewoɔ baa ni lɛ eyeɔ ŋkpai. Shi kɛ wulɔmɔ yɛ naa lɛ, wulɔmɔ ni yɔɔ jɛmɛ lɛ ji mɔ ni etsuɔ. Shi akɛ Lakpa wulɔmɔ, eyɛ gbɛ ni eyaa gbatsu fɛɛ gbatsu naa. Wɔtsɛ jale nakai nikasemɔ ni wɔkase mli akɛ Lakpa wulɔmɔ eyɛ gbɛ ni ebeteɔ gbatsu fɛɛ gbatsu mli. Yoo, wɔtsɛ, wɔle akɛ shi Shikitele nɛɛ ayeɔ yɛ La kɛ Teshie. Ani mɛni tsakpaa yɔɔ La kɛ Teshie teŋ ni hewɔ ni ayeɔ nɛkɛ lumɔ yɛ maji enyɔ nɛɛ? Ajɛ La ni atee ato Teshie. Wɔbaakɔ lɛ akɛ bɛ gbɛjianɔtoo ni mɔ ni jɛ La ni ekɛtee, mɛni, ekɛyato Teshie lɛ, he ni ejɛ ni eyato lɛ, ekɛ jɛmɛ gbɛjianɔtoo lɛ tee Teshie. No ha ayeɔ Shikitele yɛ La kɛ Teshie. Wɔtsɛ sɛɛ gbala mli tsakpaa ni yɔɔ La kɛ Teshie teŋ. Yoo, wɔtsɛ, yɛ akutso nɛɛ mli lɛ hu lɛ, wɔyɛ Ŋmati Jrasɛ ni wɔyɛ Ŋmati Abonase. Ani nyɛmimɛi aloo akutso lɛ gbɛi aloo area ni blɔfo tsɛɔ lɛ area ni gbɛi ni mɔ fɛɛ mɔ ekɔ etsɛfa ni ekɛwo he, aloo mɛni ji nilee aloo nikasemɔ ni wɔbaanyɛ wɔkase kɛjɛ nɛkɛ nii nɛɛ mli? Nyɛmimɛi, tsakpaa yɛ wɔteŋ, tsutsu kwraa ŋmati kome ayɔɔ, ni aba hu ni wɔbana mligbalamɔ akɛ Ŋmati Abonase kɛ Ŋmati Jrasɛ, shi wɔyɛ tsakpaa akɛ nyɛmimɛi kɛjɛ blema, no ha wɔ fɛɛ wɔhiɛ gbɛi kome yɛ. Ntsɛ, yɛ owiemɔ mli lɛ, lɛɛlɛŋ nɔ ni hewɔ po ni mibi bo nɛkɛ question nɛɛ ji akɛ shi kɛ wɔtee Jrasɛ yɛ shia kome mli ni no mli wɔle akɛ atsɛɔ lɛ Adjei Gbekɛ We, shi amrɔ nɛɛ atsɛɔ lɛ Lomo We. Amɛ amɛyeɔ wulɔmɔ, ni amɛwulɔmɔ gbɛi wɔna wɔle akɛ lɛ hu koo fɛɛ nɔ e-use-ɔ. Shi akɛni Ŋmati Abonase lɛ, mɔ ni bato lɛ, lɛ hu Adjei koo fɛɛ wɔle ni atsɛɔ lɛ yɛ wolo mli. Mɛni hewɔ ni lɛ hu eye wulɔmɔ taflatsɛ kɛjɛ Jrasɛ aloo Adjei Gbekɛ We aloo Lomo We ni lɛ hu e-use Nii Adjei koo fɛɛ gbɛi nɛɛ nɔ? Ani Nii Adjei koo fɛɛ eseshinɔ ji nakai shiabii lɛ? Yɛ Nuumo Adjei koo fɛɛ wulɔmɔ yɛ Jrasɛ ni ji mɛni, Osabu wulɔmɔ, esɛɛ jɛ Ŋmati Abonase ni ji Kɔne Adu We, no hewɔ ni ehiɛ gbɛi Nii Adjei koo fɛɛ. Yoo, bɛ kɛ manu shishi lɛ etsɔɔ mi akɛ shi lumɔ ni ayeɔ yɛ Jrasɛ ni a-use sɛi gbɛi Nii Adjei koo fɛɛ, bɛ sɛi history lɛ ejɛ Ŋmati Kɔne Adu We. Jemawɔŋ history, shi bɛ gbɛi ni akɛwo lɛ akɛ esɛɛ jɛ biɛ nɛɛ, bei komɛi kɛ osɛɛ jɛ he ko ni oyɛ tɔkpaa, La tɔkpaa ko yɛ jɛmɛ, anyɛɔ akɛ jɛmɛ gbɛi woɔ bo. No hewɔ akɛ shi esɛɛ jɛ Ŋmati Abonase ni ji Kɔne Adu We lɛ, akɛ nakai gbɛi wo lɛ, no hewɔ ni, shi jeee akɛ shi jemawɔŋ sɛi gbɛi ni bɛ mɛni abaanyɛ ni akɛwo mɔ fɛɛ mɔ. Wɔtsɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Ni agbɛnɛ, yɛ ŋmatii mli, wɔle akɛ shi ŋmatii lɛ, eyaa hu ni eshia ekome ji Ayi Anafo. Shi kɛ okwɛ he ni Ayi Anafo kã, ebɛŋkɛ akutso lɛ kwraa. Hewɔ akɛni ofee shitsɛ, ni ofee akutso lɛ fɛɛ kɛ La fɛɛ shikitele lɛ, ole akutso lɛ be ni eshikamɔ. Wɔbaasumɔ ni ogbala ŋmatii lɛ mli fioo, shiai enyɛ ni feɔ ŋmatii. Yoo, eshɛ, Anafo lɛ, ekɛ blohu lɛ miije kɛ fioo, gbɛ yɛ amɛkɛ blohu lɛ mli, shi ŋmatii tumɔ anɔ nɔ amɛyɔɔ ni, ŋmatii lɛ wɔyɛ shiai kpaanyɔ bianɛ, shi tsutsu lɛ shiai etɛ, Ajeŋshi kɛ Kromɔ shia, ni ji Nii Kɔni Adu We kɛ Nii Okpoti Kuma We ni ji shia sɛɛmɔ kɛ agbɛnɛ Nii Bɔɔ Sɛklɛ We. Amɛji shiai ni wɔtsɛɔ lɛ shiai wuji etɛ ni klɛŋklɛŋ ni amɛyɔɔ. Nɛkɛ shiai nɛɛ, shiai krokomɛi jɛ mli. No hewɔ shiai ni eshwɛ, amɛ fɛɛ amɛjɛ shiai ni yɔɔ mli, blamɔ naa jɛ Kɔni Adu We mli. Nii Okpoti Wansa We kɛ London, mɛi ni eshwɛ, amɛjɛ Nii Okpoti Kuma We, ni agbɛnɛ Nii Ayitey Adjin We lɛ hu jɛ Kɔni, mɛi ni Adu We mli. No hewɔ wɔtsɛɔ amɛ bɛ ekolɛ plamai aloo shiai ni amɛjɛ shiai wuji amli. Shi bianɛ wɔkɛ amɛ fɛɛ tsuɔ nii akɛ Ŋmatie Abonase shiai. Yoo, wɔtsɛ gbala mli, ni wɔnu shishi nɔ ni hewɔ ni ayi anafo lɛ hu yɛ Ŋmatie Brohu mli, shi kɛ Brohu lɛ teŋ eje kɛ fioo, shi yɛ ni ema diɛŋtsɛ etsɔɔ mi akɛ Abonase shikpɔŋ ni. Yoo, ntsɛ, tamɔ bɔ ni ogbala mli akɛ shia kome je shishi ni ebatsɔ etɛ, ni etɛ fɔ ekrokomɛi ni ebagbe yi. Ani amrɔ nɛɛ mla ko yɛ ni atsɔɔ nɔ dani kɛji ekolɛ weku ko yɛ shia nɛɛ mli ni etɔ lɛ hu enɛ yɛ ni ayeɔ nakai mla nɔ, aloo mɛni ji gbɛjianɔtoo, aloo akɛ shi ni eji blema bei amli lɛ, ni kɛ blema bei amli po diɛŋtsɛ ekomɛi je shishi dani ekomɛi batsɛ amɛ. Ani mla ko yɛ ni atsɔɔ nɔ dani mɔ ko baanyɛ enɛ eye akɛ shia? Wɛ, abɛ mla pɔtɛɛ ko ni kɛ no gbɛjianɔtoo lɛ baa, shi bɛ saji baa ni no yabaa, shi blema nɔ bɔ ni abato lɛ, shwiei ni mɛi ni bato lɛ wo lɛ, ni amɛkɛtse lɛ plamai kɛha amɛshishibii aloo amɛbii ni akɛna shia lɛ. Mɛi komɛi lɛ hu lɛ, ekolɛ naagbai yaba ni shia lɛ miigbala, kɛ mɛi shi ni amɛtee yɛ sɛɛ mli lɛ, amɛyɔseɔ akɛ ashi gɔnti sɛɛ mɛnɛ aŋmɔ kpɔ. No hewɔ he ni ojɛ, jɛi ni esa ni otsu, kɛkɛ mɛnɛ amɛba. No hewɔ akɛ mla pɔtɛɛ ko bɛ ni kɛ no baa yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli, aloo yɛ miyinɔ, ŋkpaaa gbɛ akɛ shi shia ko mli baaja, ejaakɛ naagba fɛɛ naagba ni yɔɔ, esa ni anyɛ ni mɛnɛ ata shi ni akwɛ, ejaakɛ mɛi fɛɛ ni tee lɛ, mɔ fɛɛ mɔ eba ni amɛkɛ mɛnɛ akutso lɛ miitsu nii. No hewɔ wɔgbɛkpamɔ ji akɛ wɔya lɛ nakai ni naagba ko akaba ni ebaaba lɛ akɛ shia ko yaana naagba ni mligbalamɔ baaba ni abaana shia he ekoŋŋ akɛ bɔ ni wɔna lɛ ni wɔfee ekome lɛ, wɔya lɛ nakai nɔŋŋ. Wɔtsɛ gbala mli faŋŋ, ni eha ni wɔnu shishi kɛtsɔ La Nɔyaa TV nɔ. Taflatsɛ, nibii komɛi ni onu kɛkɔ Abonase lɛ, ni taflatsɛ onuuu shishi. Ŋmɛnɛ wɔna hegbɛ wɔkɛ nuumo lɛ na shinamɔ. Shi ntsɛ, kɛ wɔbaaya nɔ yɛ wɔnikasemɔ mli, taflatsɛ, akɛni mila aloo misɛɛ jɛ biɛ, mikase Abonase lɛ nibii saŋŋ. Ni mile akɛ shi Nuumo Boi Osekre, ebi ji Okpoti Kuma. Shi amrɔ nɛɛ etsɔ shia enyɔ, ni Okpoti Kuma mli ajɛ, ni akɛɛ a-create Osekre We. Hewɔ Okpoti Kuma ni wɔnu akɛ shi atsu lɛ, ni eya nɔ, ni ekɛ otsaame ba. Ni nɛkɛ otsaame nɛɛ, wɔna wɔle yɛ nikasemɔ mli nɔ akɛ shi nɛkɛ otsaame sɛi nɛɛ, nomɛi Abese maŋ nɔ ni. Hewɔ ntsɛ, mɛni yɔɔ, like, mɛni nilee aloo mɛni nikasemɔ oyɔɔ kɛha wɔ kɛtsɔ prama nɛɛ nɔ eko? Okpoti Kuma kɛ Boi Osekre tamɔ bɔ ni mitsɔɔ, shia lɛ wuji lɛ eko shi, Nii Okpoti Kuma We ba dani Nii Boi mɛnɛ Osekre ba. Ni yɛ sane lɛ nɔ ni mɛnɛ mli ni ogbala mɛnɛ otsaame nɔ, no lɛ abato. Ana mɛnɛ Okpoti Kuma We kwraa etsɛ dani atsu kɛtee, kɛmakɛ maŋsɛɛ yɛ sane he, yɛ ta he, ni wɔkɛna mɛnɛ otsaame gbɛ yɛ shi tsutsu lɛ, mɛnɛ Abese yɔɔ shi, Okpoti Kuma We yɛ kwraa dani nakai be lɛ shɛ ni mɛnɛ nakai tsumɔ ba ni gbɛjianɔtoo lɛ baje wɔgbɛfaŋ. Yoo, wɔtsɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo kɛkɔ nakai nilee lɛ hu yɛ. Ni agbɛnɛ kɛ okwɛ gbɛi ni ka Okpoti Kuma nɔ, ani Kuma Ga wiemɔ ni, aloo taflatsɛ, Akyem aloo Akan wiemɔ ni? Yɛ wɔ blema sane mli lɛ, maji lɛ kɛ amɛhe ena shramɔ saŋŋ. No hewɔ, gbɛi srɔtoi srɔtoi yɛ ni ekolɛ akɔ kɛjɛ he ko ni akɛwo mɔ ko. No hewɔ ekolɛ kɛ kuma ni ekolɛ tsui wiemɔ ni efeɔ tamɔ bɛ, ekolɛ mɛnɛ onukpa aloo no etsɔɔɔ akɛ shi bɛ ekolɛ jɛmɛi jɛ shi ekolɛ wɔkɛ mɛi shinamɔ mli ni wɔna nomɛi gbɛi. No hewɔ eyɛ hei srɔtoi srɔtoi. Kɛ otee maji krokomɛi anɔ, amɛ hu gbɛi ni amɛyɔɔ yɛ jɛmɛ, obaana akɛ maji krokomɛi, mɛnɛ agbɛi lɛ hu gbɛi. No hewɔ wɔkɛ wɔhe shinamɔ akɛ shi maŋ kome mli bii lɛ, bei pii lɛ eyabaa akɛ shi amɛgbɛi yɛ hei komɛi kɛwoɔ maji krokomɛi nɔ abii. No hewɔ wɔnaa gbɛi komɛi tamɔ nɛkɛ. Yoo, ntsɛ, yɛ owiemɔ mli nɔ, wɔdamɔ nɔ nɔŋŋ akɛni kuma yɛ wɔwiemɔ mli lɛ, aloo wɔnikasemɔ mli lɛ, wɔna wɔle akɛ shi ekolɛ kɛ tamɔ ekolɛ oyɛ bi onukpa momo, ekolɛ taflatsɛ okɛ yei enyɔ ena shihilɛ, ni ofɔ Adjeteyŋmɛi enyɔ, aloo Okpotimɛi enyɔ, tamɔ bɔ ni Okpoti yɔɔ jɛi. Akɛ Okpoti bibioo lɛ, no wɔnaa ma a-use-ɔ kuma, ani no eko hewɔ ni akɛ kuma gbe Okpoti lɛ he? Eyɛ nakai, baanyɛ ni mɛnɛ eba lɛ nakai. No lɛ blema sane ni mɛnɛ no. Yoo, ntsɛ, wɔkɛ sanegbaa yaa nɔ nɔŋŋ, ni akɛ ŋmati akutso. Wɔle akɛ shi yɛ Ga maji nɛɛ ayeɔ maŋjaase, shi eko tamɔ La kɛ Teshie, ni Shikitele yɛ hewɔ, anyɛɛɛ aye maŋjaase. Mɛni hewɔ ni taflatsɛ ofainɛ eba lɛ nakai? Yɛ maŋ gbɛjianɔtoo saji amli lɛ, wɔyɛ sane yɛ Dodowa ni ayi kɛkɔɔ maŋtsɛyeli kɛ gbɛnaa ekomɛi ahe. No hewɔ misumɔɔɔ mabote no mli tsɔ, ejaakɛ sane yɛ ni ayi. No hewɔ kɛ mɛni aye sane lɛ ata ni nibii fɛɛ fee faŋŋ, wɔbaanyɛ wɔgba no he sane. Yoo, wɔtsɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, oblanta waa ni ehiɛ ka shi. Ni esumɔɔɔ ni ebaafee najiemɔ komɛi ni ekɛ miji miji aloo ekɛ bei baaba. Hewɔ wɔtsɛ eha wɔ nilee fioo ko yɛ jɛmɛ. Hewɔ be kroko lɛ wɔbaaba ni wɔkɛ lɛ baatsa nakai jɛmɛ nɔ pɔtɛɛ. Shi ntsɛ, yɛ wɔsanegbaa mli nɔŋŋ, akɛni ofee shitsɛ, ni ofee oblanta waa, ni taflatsɛ ohiɛ ka shi, ani mɛni ji nibii komɛi ni taflatsɛ okɛfɔ̃ ohiɛ ni otaoɔ ni ofee oha wɔmaŋ kɛ ŋmati abonase, ni wɔsɛɛ kɛ obɛ, bo hu taflatsɛ obaakɛɛ oo, Nuumo Adjei Koofeh the fourth, aloo Nuumo Ashimashi, mɛni ji nibii komɛi ni wɔkɛbaakai bo, tamɔ bɔ ni ŋmɛnɛ anyɛɛɛ akai lumɛi komɛi ni amɛbatsu nɔ. Nakai nɔŋŋ anyɛɛɛ akai lumɛi komɛi ni taflatsɛ amɛbatsu amɛ part. Hewɔ mɛni ji gbɛjianɔtoo komɛi akɛ shitsɛ ni oyɛ ŋmati kɛ La fɛɛ? Oo, eshɛ. Bɛ nibii ni sa ni wɔnyɛ aloo nɔ ni ka hiɛ ni mawa ni akɛfee ji bɛ, klɛŋklɛŋ tsɔsemɔ, tsɔsemɔ kɛ skul yaa gbɛfaŋ, nikasemɔ gbɛfaŋ, kɛ agbɛnɛ mɛi anitsumɔ lɛ hu gbɛfaŋ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni eyɔɔ mli lɛ, anyɛ ato gbɛjianɔ aloo awa koni amɛnyɛ ni mɛnɛ amɛya lɛ jogbaŋŋ, mɛi ni miikase nii kɛmiiya hiɛ, mɛnɛ amɛnyɛ amɛya lɛ jogbaŋŋ, mɛi lɛ hu ni miikase nitsumɔ, amɛhiɛ adɔ yɛ amɛnitsumɔ he. Agbɛnɛ nɔ ni ji enɔ, gbɛjianɔtoo akɛ bɔ ni akɛ kulaa maŋ, gbɛjianɔtoo ahi, kɛ gbɛjianɔtoo yɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ miiya lɛ bɔ ni sa ni eya lɛ, wɔnaŋ naagba. Wɔbɛ oti enyɔ nɛɛ ji nɔ ni country nɔ ni matsu he nii koni ekɛ nɔyaa aba. Klɛŋklɛŋ nikasemɔ yɛ skul kɛ nitsumɔ gbɛfaŋ, kɛkɛ agbɛnɛ gbɛjianɔtoo kɛha maŋ kulaamɔ he. Wɔtsɛ, egbala mli lɛ hu ni etsɔɔ wɔ, ni wɔtsɛ, taflatsɛ, kɛji obaakɛɛ shi oo, mijɛ ŋmati, mijɛ nɛkɛ shia, nɔ nɔ ayɔɔ ji akɛ shi shikatsɛmɛi ji nyɛ. Because he ni nyɛ properties fɛɛ yɔɔ, ŋmɛnɛ etsɔ shikatsɛmɛi amaŋ. Ni taflatsɛ, kɛ wɔkwɛ akutso lɛ bɔ ni eka shi bianɛ, bɛ akutso lɛ diɛŋtsɛ baanyɛ ama skul ni eka akɛ shi yɛ Shikitele, Nii Adjei Koofeh the fourth nɔ, ni ebama lɛ diɛŋtsɛ skul, aloo tamɔ bɔ ni otsɔɔ skul kɛ nitsumɔ, oo mɛi ni tamɔ akɛ amɛyawo mli yɛ he krokomɛi, aloo tamɔ bɔ ni tsɔɔ abaabɔ mɔdɛŋ ni ama skul eha akutso lɛ, ni taflatsɛ kɛ mɔ ko yɛ akutso lɛ mli ni enyɛɛɛ ewo ebi skul he nyɔmɔ, ni ebaanyɛ ekɛ ebi aba. Naa Nɔyaa TV. say, yeah.